Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav qhia txog hais tias nej yuav mus thaij duab los yog thaij video hauv nej lub laptop screen no nej yuav thaij li cas. Ua ntej tshaj plaws nej yuav nkag mus rau lub uas browser no na, raws li nej pom qhov kuv mus no na. Thaum lub browser no los lawm nej yuav sau hais tias Microsoft no na, Microsoft Express no na, Expression Echo no na, Expression Encoder no na, no ces nej mus tau. Thaum tawm li no los lawm nej yuav mus to kab hais tias download Microsoft Expression Echo 4 no na. Thaum nws tawm zoo li no los lawm nej mus rau ntawm qhov no na. Kuv kuj tsis paub hais tias yuav mus rau lub Windows twg los nws yeej zoo ib yam nkaus tab sis raws li kuv paub mas ntawm no Windows nws yeej mus zoo ib yam nkaus na. Ntawm no nej yuav mus liaj qhov phas xas uas nej paub thiab na, hais tias nej tha na phas xas dab tsi, yuav mus li cas yom. Tab sis ntawm no kuv qhia hais tias nws yuav mus raws phas xas Askiv raws li qhov kuv paub mus na. Thaum nej liaj phas xas tag lawm nej mus rau qhov tias download no yom, kov kiag qhov download no nws yuav download rau nej lawm. Thaum nws download tau rau nej lawm, nws yuav tawm los zoo li no na, tab sis kuv twb download ua ntej lawm yog li ntawd nws thiaj li tsis tawm qhov save no rau kuv na. Thaum uas nej tawm pom li no los nej txhob mus rau qhov cancel, nej mus rau qhov tias save file no na. Yog li ntawd thaum nej download tau los lawm, nej yuav mus saib ntawm qhov tias nws download los nws nyob li cas yom, nws rau qhov no, nws thiaj li download los na, nej yuav mus rau qhov tias lub open folder no na. Ces nws qhia tau tias nws download los rau nej nyob ntawm no lawm yom. Yog li ntawd qhov li tias nws yuav loos mus no ces nws loos tsis nyob, nws tsis yog loos zoo yam li tej qhov tias tha ma das xwb na. Nej tsis yog click khuam no mus rau qhov las no xwb na. Ces nws yeej tsis muaj dab tsi rau nej xaiv li, nej tsis yog mus qhov next thiab next xwb na. Thaum tag li ntawd lawm nws loos tag los nws loos tsis ntev na. Ces nws yuav, thaum tau lawm ces nws yuav pom tshwm hais tias nws tawm los tom no rau nej na. Nws yuav tawm ob lub rau nej na. Lub no yog lub uas nws yuav los tso rau nej, ho lub no yog lub nws tab tom kaw na. Tam sim no kuv tab tom kaw yog li ntawd kuv thiaj li tso tsis tau lub no tawm na, qhia rau nej paub li ntawd. Ho lub saum no ces xam maj tso tau tawm rau nej saib hais tias nws zoo li no na. Thaum loos tau los lawm ces nws tawm zoo li no na. Yog li ntawd los txog qhov no kuv kuj qhia los txog li no xwb, yog tias leej twg xav paub ntxiv no ho sau ntawv rau hauv kuv tus email los yog kuv tus YouTube channel no tau na.